cuando está cayendo toda la cascada, así está la foto, así se ve bonito. Voy a resbalar ahí, estamos resbalando para allá Se resbala hasta abajo. para el abismo, no te resbales. Para allá está muy bien. Pues sí, pero se ve por la vida. Vamos a la pura orillita. Ahorita pasé más para acá y no me di cuenta. Ahí tiene marcada la calavera, pasan esas rayas calavera. Y le tiraste la nariz a la calavera. No, pues pasaba más para allá. No me di cuenta. Cuando hay más agua ya debe estar muy hondo ahí. Sí, bien hondo. Que llegue el agua que pasa por allá por arriba. La alcanzas así por ahí. Es la mental cascada, ¿Y esta agua por dónde se está filtrando?